Таилаҥҥа автобус саахалыгар түбэспит Саха сириттэн сылдьар биир дойдулаахпыт хомойуох иһин суорума суолланна. Санатан эттэххэ, алтынньы 11-ис күнүгэр Таиланд Канчанабури провинциятыгар автобус саахалламмыта. Салоҥҥа түөрдэн икки Россия туриһа баара, ол иһигэр алта Саха сириттэн. Эрдэ биллибитинэн кинилэр бары араас эчэйиини ылбыттара. Бу ый ахсыс күнүгэр Жатай бөһүөлэгиттэн сылдьар Светлана Чуркинаҕа Таилаҥҥа операция оҥорбуттар. Ол эрээри кыыс сүрэҕэ тулуйбатах. Бу туһунан Дьокуускайга Россия тас дьыалаларын министиэристибэтин бэрэстэбиитэлэ Николай Дьяконов иһитиннэрдэ. Эһиилги сылтан үлэлиэхтээх тыа сирин тутууну кэлимник ыытыы диэн тус сыаллаах программаҕа Саха сирэ кыттыытын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ көмүскээн кэллэ. Тыа сирин олорор дьиэнэн хааччыйыы программата быйылгынан түмүктэнэр. Уопсайа тыа сирин кэлимник сайыннарыы программата сэттэ сүрүн хайысханан үлэлиир. Федеральнай уонна республика хааһынатыттан үбүлэнэр тус сыаллаах программаҕа эһиилги сылтан туох уларыйыы киириэҕин Александра Хлопкова билистэ. Кэлэр 2014 сылга тыа сиригэр тутууну кэлимник ыытыы диэн федеральнай тус сыаллаах программаҕа биһиги республикабыт хааһынатыттан 246 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Манна эбии федеральнай бюджет уонна муниципалитеттар биирдиилээн дьон харчылара эбиллиэ. Эрдэтээҥҥи сылларга холобура биһи сэттэ уонта бырыһыаҥҥа тиийэ Россияттан үбү булбуппутуна быйыл биһиэхэ биэһэн бырыһыан киирэн турар. Быйыл иһиги сыллаахха Россия регионугар барыта инник боппуруос турар. Хаамай бу улахан обеспеченностаах регионнар ол эбэтэр Татарстан, Башкортостан курдуктар олор 31 бырыһыаннар, 25 бырыһыаннар, онто биһини бу хотугу тыйыс условията сөп түбэһэннэр биэһэн бырыһыан биэрбиттэригэр оннук хачыналарга былаанныыбыт. Дьиэ тутуутугар кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук программа ирдэбилинэн тутуллар дьиэ толору хааччыллыылаах буолуохтаах. Ол эрэн биһиги олорор тыйыс условиябытыгар бу ылбычча кыаллыбатынан, эһиил 498 тутууну бу ирдэбилгэ сөп түбэһиннэриэхтэрэ. Маны тэҥэ өссө биир сүрүн ураты баар буолла. Билигин буолна бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлиир киһи очередноска тутулуга суох кини хайвление биэрдэ улус дьаһалтатыгар улуустаах комиссия биэрдинэ кинилэр бу бэйэлэрэ быһаараллар хамыыһыйа онно бу тыа хаһаайыстыба үлэлиир киһи уочаракка хапсар кыаҕы үөскүүр. Бу программаҕа кыттар муниципалитеттарга министерство олохтоох харчыны тутууга эбии көрөллөрө көдьүүстээҕин бэлиэтиир. 2020 сылга диэри үлэлиэхтээх программанан 2016 сылтан тыа сирдэригэр кулууптары тутуу үлэтэ ыытыллыа. Онтон эһиилгиттэн саҥа хайысха быһыытынан өссө икки тутуу көрүҥэ киирдэ. Ол курдук эбии көрүҥнэрбит буолаллар биһиэхэ бу граннар диэн бааллар местная инициатива буолбутар дьон-сэргэ сходунан түмсэннэр төрдө анараа тутуллубут туора комплекстаахтар мемориальнай доскалаахтар дуу памятниктаахтар дуу ону ирдэбиллэрдээхтэр олор киириэхтэрин сөп чөлүгэр түһэриигэ биир миллион тиксиэхтэрин сөп Российскай Федерация бюджетиттэн ону таһынан детская площадка тутуута эмиэ онно киирэр Дьиэ тутуутугар сайаапкалар улуустартан хомуллан министерствоҕа киирбиттэр. Аны федеральнай тэрилтэ сөбүлэҥин аастаҕына, тыа сиригэр эһиилги тутуулар испииһэктэрэ бигэргэниэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Республика үрдүнэн саамай элбэх эти Чурапчы кооператив бэлэмнээтэ. Ол курдук тэрилтэ 1600 тонна эти соҕотуопкалаабыт. Биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская иһитиннэрбитинэн, бэлэмнэммит эт 90 бырыһыана үрдүк уойулааҕынан туттарыллыбыт. Бүтүн республикаҕа саамай элбэх эти бэлэмнээбит Чурапчы кооператив эти харайар кыһыҥҥы ыскалаатыгар кэлэн турабыт. Бу өрө түһэ өрөһөлүү кыстаммыт этамтана минньигэһинэн, игэмтэтинэн тэннээҕэ суох. Тоҕо диэтэххэ, Чурапчы кооператив идэһэҕэ анаан сылы быһа уутууга турарбыт сүөһүлэрин тутунна. Улуус тоҕуһун чааһынай уонна баһынай хаһаайыстыбаларын кытта сүөһүнү уутууга дуогабар түһэрсибитэ. Сүөһүлэри күһүн атыылаһан ылан, эбии субсидия төлөөн, кыстык устата төлөһүтүүгэ киллэрбитэ. Чурапчы кооператив сүөһүнү отунан анаан дьарыктанар буолбута бэһис сылыгар барда. Дьыл үчүгэй буолан, күһүҥҥү өттө наһаа үчүгэй кэнчээрилээх буолан, вообще Чурапчы улууһугар быйыл өҥ дьыл кэлэн, биһи сүөһүбүт туруга быйыл наһаа үчүгэй. Онон биһиги 1600 төбө сүөһүлэрбит быйыл почти барыта үрдүк ойуулааҕынан туттарылыннылар. Кооператив Новосибирскайтан Герефорду аҕалбыта үс сыл буолла. Бу эт боруода сүөһү дьон сэҥээриитин хайыы-үйэҕэ ылла. Түөрдэн кыраадыс тымныыга кымаардаан көрбөккө, хаар үрдүгэр сылгы курдук аһыыр, тымныыны тулуйумтуота, талымаһа суоҕа дьикти үчүгэй. Хайасыт нэһилиэгэр Кэтит күөлгэ Герефорд ферматын тэрийдилэр. Онтон Сылан нэһилиэгин Улахан Күөл диэн учаастагар Чурапчы кооператив быйыл биоһун Герефорду уотууга туруорда. Бу эти биһиги мраморный эттээх үчүгэй диэммит атыыга таһаарабыт. Бу эт иҥимтиэлээх, дьоҥҥо туһалаах буоллун диэммит. Оннуттан доруобуйаҕа хаамай главное киһи доруобуйатыгар үчүгэй диэммит быты таһаардыбыт. Онуттан бу улуус эрэ буолбакка республика олохтоохторо бу эти биһиги киллэрэммит атыылыахпыт, ылаҥыт амсайын атыылаһан инникитин тыа хаһаайыстыбатын министерствота бу эти тарҕатар былааннаах герепорт сүөһүнү. Онон инникитигэр даҕаны биһиги эр улуус буолбакка республика барыта бу боруоданан дьарыктаныы дианыбыт. Бу улуу добдурха кэмигэр бренд буолбут Чурапчы этэ атыыга таһаарылларын күүтээччи элбээтэ. Уус Майалар, Хаандыгалар, Алданнар ох курдук оҥостон олороллор. Улуу Туймаада олохтоохторугар ый бүтүүтүн диэки илдьиэхпит дэһэллэр. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Нам улууһугар буйга номнуо икки саҥа оҕо саадын үлэҕэ киллэрдилэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ Үөдэй нэһилиэгэр биэһэн миэстэлээх уонна бүгүн улуус киинигэр 100 миэстэлээх Сулусчаан оҕо саадын арыйдылар. Биир сыл уонна биир ый иһигэр Нам сэлиэнньэтигэр саҥа икки этээстээх, толору хааччыллыылаах тупсаҕай көстүүлээх 100 миэстэлээх оҕо саада дьэндэйдэ. Киэҥ-куоҥ көрүдүөрдэр, фойелар, итии-тымныы уунан хааччыллыбыт таҥас, иһит сууйар хостор, аактабай спортивнай саалалар уһуйааҥҥа оҕо аймах сайдарыгар бары условия тэриллибит. Тутууну адгезия хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыыппыт. Маннык проекта десант бу республикаҕа бастакы тутааһына тутуллуута. Якут проект бу проега үчүгэй буолан объект үчүгэйдик көстөр. Саҥа 11 нөмердээх оҕо саадын Сулусчаан диэн сүрэхтээтилэр. Кырачааннары биэһин биэс үлэһит үөрэ-көтө көрсөргө бэлэм. Объект икки уочараттаах, эбии 120 квадратнай метр иэннээх пищеблок тутуута саҕаланна. Үөрэх хаачыстыбатыгар учебник тутаах суолталаах. Маныаха бу ыйтан учебниктар федеральнай испииһэктэрин оҥоруу саҥа бэрээдэгэ олохтонно. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова кэпсиир. Төрөөбүт төрүт тыыны иҥэрэр Айыы кыһатын иккис Б кылааһа сайыннарыылаах үөрэх тиһигэр киирэн билиигэ-көрүүгэ уһуйуу перспектива программанан салаллар. Ол быһыытынан учебниктар оҕо толкуйдуур, анаарар дьоҕурун сайыннарар аналлаахтар. Холобура, нуучча тылыгар Климанова, Бабушкина диэн автордар таһаарбыт кинигэлэринэн үөрэнэллэр. Атын предметтэр учебниктара эмиэ билиҥҥи ирдэбилгэ сөп түбэһэллэр. Холобура, оҕону толкуйдатар сорудахтардаахтар. Холобура, текст кэнниттэн тэҥнээн көрүү да буоллун, анализтаан да көрүү буоллун. Чиҥ билии итиэннэ оҕо дэгиттэр сайдыыта үөрэх кинигэтиттэн быһаччы тутулуктаах. Итинтэн сиэттэрэн учебниктар федеральнай испииһэктэрин оҥоруу саҥа бэрээдэгэ бигэргэннэ. Онно олоҕуран үөрэнэр кинигэлэри үс көрүҥҥэ араараллар. Бастакы кэрдиискэ үөрэх программатын сүрүн чааһыгар сөп түбэһэр учебниктар киирэллэр, салгыы үөрэх тэрилтэтэ бэйэтэ оҥорор программатын чааһыгар хабыллар учебниктар уонна регион уратытын учуоттуур үөрэх кинигэлэрэ диэн. Маныаха бары учебник федеральнай үөрэх министерствотын научнай-методическай сэбиэтигэр бигэргэниэхтээхтэр. Ол ирдэбилэ үрдээх кытаанах. Холобур, хас биирдии учебник бэйэтин методическай пособиелаах буолуохтаах уонна электроннай сыһыарыылаах буолуохтаах диэн ирдэниллэр. Биир өттүнэн уустук курдук, иккис өттүнэн көрдөххө, оҕо даҕаны, үөрэнээччи да, төрөппүт даҕаны туттарыгар сүрдээх табыгастаах. Төрөөбүт ийэ дойдум, кинигэ мин доҕорум, норуот Дьэ, итинник үтүө тылынан сирдэтинэн алын сүһүөх кылаас үөрэнээччитэ айымньы түһүлгэтигэр үктэниэҕэ. Автордар Лариса Захарова уонна Ульяна Флегонтова учебнигы литература ааҕыыта диэн ааттаабыттара ылбычча буолбатах. Кинигэ уус-уран айымньы нөҥүө үөрэнээччилэри олоххо бэлэмниир мындыр ис хоһоонноох. Саҥа учебник республикаҕа аан бастакынан үөрэх кинигэтин федеральнай испииһэгэр киирдэ. Учебник да буоллун, үөрэх предметин пособиета да буоллун, дэбигис тиэкис көстүбэт, дэбигис айымньы көстүбэт, методическай аппаратын торумнуургар эмиэ элбэх санаа, элбэх санаа тастаһыыта, кэпсэтиһии, ол эрэ түмүгэр холобура үчүгэй учебниктар тахсаллар дии саныыбын. Номнуо бу үөрэх дьылын үһүс чиэппэригэр маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрэ литература ааҕыытын үөрэ-көтө арыйыахтара. Онтон күн бүгүн республикатааҕы испииһэккэ 263 үөрэх кинигэтэ уонна пособиета киирэн турар. Инникитин сити учебниктары анал научнай ырытыыга ыытан федеральнай испииһэккэ киллэттэрэр сорук турар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Кыраҕы харахтаах охчут кыыспыт Степанида Артахинова бу соторутааҕыта аан дойду чемпионатыгар хамаанданан ытыыга кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн кэллэ. Маны сэргэ Россия хамаандатын кыргыттара уопсай ытыы түмүгүнэн аан дойду рекордун олохтоотулар. Степаниданы кытта биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова көрүстэ. Дьаныардаах дьарык ситиһилээх күрэх кэннэ Степанида ахсынньы уонугар дылы сынньана сылдьар. Бу кэмҥэ доруобуйатын чөлүгэр түһэрэр туһааннаах процедуралары ааһар. Ол эрэн ох саатын хас да сылы быһа илиититтэн араарбакка тута сылдьыбыт спортсменка дьарыгын күн ахсын суохтуур. Нэһиилэ тулуйа сылдьабын киһи аайы представляйдаан көрөбүн ыта сылдьарбын хайыырбын игин. Бир вывод оҥордум туох кыайан тугу кыайан үлэлээбэтэхпин хайаабатахпын игин и ол онтукабын отработкалааммын уже дьарыкпар киириэхпин баҕарабын. Таилаҥҥа Россия кыргыттара үс киһи сууматынан 1935 хамаанданан күөн көрсөн ытыыга 218 очколаах аан дойду икки рекордун олохтоотулар. Биир-бииргэ ытарбытыгар игин соперницалаабытын иһин линияттан уже таҕыстыбыт даҕаны иһин биир доҕордоһобут, дьүөгэлэһэбит, үчүгэйдик кэпсэтэбит. Мин самый последний табын. И ол онно ыарахан, ыарахан, онно эппиэтинэстээх оҕус, бириэмэ мигин аҕыйах хаалар. Кыыс кыайыыта уола ситиһиитэ бэйэтин характерыттан. Наверное, генная диэн баара буолуо. Күлбэртинэп былыргы снайпер кини аймаҕа хаһыс да көлүөнэттэн ол иһин кыыс бэйэтэ способнай буолан оннук табыллар. Аан дойду түһүлгэтигэр 17 дойду кыттыбытыттан уопсай түмүккэ Россия хамаандата икки кыһыл, үс үрүҥ көмүс уонна икки боруонса мэтээллээх бастакы миэстэҕэ тигистэ. Иккис Великобритания, үһүс Турция хамаандалара буоллулар. Дьэ мэдээлин ыарахан бөҕө. Маннык курдук төһө мэдээллэндинэн? Бу буллаҕынан чемпионат мира төрдүс медалим. 2011 сылга Туриҥҥа буолбута. Онно икки золотой медаль, онно биир серебролаах кэлбитим. Каждый күрэх кэнниттэн опыт, опытым элбээн иһэр, элбээн иһэр. Ону ол иһин билигин эһиил чемпионат Европа буолар, онтукабытыгар бэримнэнэбит. Бүгүн аан дойду үс төгүллээх чемпионкатын министр Михаил Гуляев уонна суруналыыстар эҕэрдэлээтилэр. Ситиһиитин иһин Степанидаҕа 500, тренеригэр Андрей Иксмаҥҥа 205 тыһыынчалаах сертификаттар туттарылыннылар. Манна диэн эттэххэ, олунньу ый маҥнайгы онус күннэригэр аан маҥнайгытын Саха сиригэр оҕунан ытыыга дойду чемпионата биирдиилээн бастыыр иһин уонна Россия Кубога ыытыллыа. Нюргуяна Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ааспыт сылга Горнай улууһун ыччата Ньургун Павлов Саха сэлигэргэ Муус шоу диэн бырайыагын көмүскээн грант сүүйбүтэ. Бу үлэҕэ тирэҕирэн улууска былырыыҥҥаттан эдэр дьон ортотугар муус ылыытын күрэҕэ көхтөөхтүк барар. Муус шоуга биһиги корреспондеммыт Роман Дмитриев эмиэ сырытта. Күрэх эмиэ былырыыҥҥытын курдук Маатта ууну хаайар быһыт күөлүгэр буолла. Манна барыта улуус түөрт нэһилиэгиттэн түөртүү киһилээх хамаандалар муус халыҥын аахсыбакка, сылбырҕатык туттан-хаптан үлэ үөһүгэр илин-кэлин түһүстүлэр. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин инбэлииттэригэр, кыаммат кырдьаҕастарыгар тириэрдиэхтээхпит бу муустары. Уолаттар сорохторо былырыыҥҥы күрэххэ кыттыыны ылбыт дьон эбит. Мууспут это былырыыҥҥы курдук халыҥ баайы Тэһин төһө кыалларынан кытта сатаатыбыт. Инструменнарбыт это барыта бааллар даҕаны иһин мөлтөх оҕус эмиэ тэриниибит. Күрэх түмүгүнэн Солоҕон хамаандата элбэх мууһу хаачыстыбалаахтык ылан, туруортаан инники күөҥҥэ таҕыста. Былырыыҥҥытаар быдан үчүгэйдик кытынныбыт дии Былырыын көхтөөх хамаанда буолпут, быйыл бастаатыбыт олох даҕаны. Кыра, кыра эрэл баарын баарыта, дьон баар Соһуччу соҕус кэллэ кыайыы. Оттон күрэх түмүгэр хомуур хапсаҕай буолла. Манна Одун нэһилиэгин хамаандата бастаата. Бу курдук чөл олоҕу көҕүлүүр үтүө тэрээһин сибиэһэй салгыҥҥа ыччат дьону түмэ тарта. Роман Дмитриев, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.